Birta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Is that our people, we are political party persons and then social workers. We are concerned with environment and protection of our land and our people in Sixth Schedule area, in Karbi Anglong, West Karbi Anglong, and in Dima Hasao. We have been hearing that some companies have come in Langvoku area and they are trying to set up some mining operation there. They would destroy the earth, the soil of the cultivation areas of the people. They will not be able to stay, they will be evicted. All the tribal people will be evicted from there. So our people have only gone to see. We have not entered the area also, but they have been talking to the people only. The rest, the detail will be spoken by Bikram Hanse and Mister Dole, Pranab Dole, because they are the people who have faced the real thing. Yes. You can ask them. Thank you, sir. But we demand that there should be no arrest. This is only harassment. The police is only harassing us. Thank you, sir. Yeah, as everyone in Assam knows that we are concerned citizens and we work for the rights of people to protect our nature, to protect the land of our people. A team of esteemed researchers and environmental workers from different parts of the country today visited Karbi Anglong to understand how the Sixth Schedule in Karbi Anglong is functioning, and also to see what is the state of the forest and the nature and the land here. And in order to give them an exposure, we took them to one of the villages where a Sainik School is coming up. So we went there, we had a conversation, the villagers came to meet us, we had a conversation, and we were just democratically talking in front of the church there, sitting there and democratically having a discussion, introducing each other. And suddenly the police from Manja police station and Dillai police station, they come there with a lot of armed guards and they come and disturb our peaceful discussion. And we never expected that Karbi Anglong Autonomous Council, which we take a pride in as a symbolic and a great Sixth Schedule, will behave like that with our guest. So we demand that immediately the researchers and our friends who have come here to Karbi Anglong to spread the good message or the reality of people here, what is happening in Sarpo Teron arong Langvoku along haladak Sainik School project nanglelo. Halabangso project aphan non kam chengbom tanglo, earth development pen chenglo, forest clearance kadokave chengbom tanglo. Sitame hadak kedo arat atum, don ingkoi sose longle affected atum, longle kanohokdun atum, alanglitum chini pameme lang, kopisi laso school kevang pen alanglitum kesungji ma, kejoikeji ma, halabangso alam ke chinine pinlang. Lasi lahaihui alam nelitum tame thanbomlo, sita rat atum tame kachininedun si ke-ong lang. Lapen anpar ke la kaprek a-state pen tame thekser thekser atum, professor atum, scholars atum tame Karbi Anglong aphan nangkachini atum, kachini kangtung atum do. Dak ilitum a-resources kosonson si dak preserve ma, preserve-je ma, illegal kopine do ma ave ma, lahai tame, dak lahaihui tame news along klang-o lapen in Karbi Anglong non ke news along dokoklo, India map along ta. Lasi lahaihui alam kachini pen latum ta chini ingtung si lake vanglo pini. Lapen labangso kevang ahut rong asor atum nangchetongdun. Rong asor atum aphan arjulo, kopilo, nanglitum kachini ke pu amatsi latum jata nangthan thekthe. Kopisi Sainik School along pen kopisi ale doji ma pu alam latum chinine. Lapen dak admission a-procedure kosonlo pu ta chinine. Ladak a-recruitment a-procedure kosonlo pu ta lahai atum rong asor atum chinine. Lasi lahaihui alam hala kachini atum, Sainik School kacharli atum tame do, halai atum tame the theni kethanji aphan si alanglitum aphan vanglo, sitame pini dak tongsekot pen police force nangtoi dak Dillai lapen dak Manja. a police force nangtoi pen halabangso peaceful democratic pini kachingvai kachingsaiji kachethanji alam abangke pini chethan longledetlo. La-an ta kalilang, nelitum aphan non mat pini pen nangtum aphan dak jongsi kevanglo bonte nangphan case pen nang arrest etji pusi nelitum aphan dak Manja SI lo, lapen ha Dillai atum banghini tame nelitum aphan nangpapherelo. Lasonsi, lason thakthaksi rong asor aphan tame amen nangtoklo, therhaplo je labangso a project ke lake government a project lake nangtum jat noi longle chepekdun nangpo, lason lasonsi therhap lasonsi klemlo. Lasi non itum pu ingtung abang lahenlo, hong pen kevang atum aphan, alanglitum professor atum, research scholars atum aphan, non amat alangtum aphan detain pen pajok serak ning, pajok ngoi, la jongsi pajokje pulo tangte lake Karbi Anglong asor arat ke lake thurthu paki pu abangke lake angthek klang. La. Sir, ta komane aphan ka-arrest mane case FIR laso register lason dolo. Nelitum awareness. Nelitum aphan nangke-arrest kali pute dak thana anta nangkevanji akam ta ave ke. Dei, ahokpet ke police atum abangke itum aphan nangke-arrest lo. Sitame rat atum nangchinidundet ajok, nonke nangke-arrest kali pusi alangtum chepaklanglo. Lapen non hong pen kevang atum aphan abangke alanglitum arjubomlang, pipine investigate bomlang latum aphan. Tame lasi alanglitum ta alangtum aphan detain pusi alangtum pulo, latum aphan tame nanglo serak ning pusi itum. Same hala hong pen abang kopi atum, kopi a department, kopi atum lo sa hala. Alanglitum ke, la environment ahin kacharli kethek atum. Lapen inut abangke lake IMM, Indian Institute of Management along, la multi-purpose project along pini ne aputhak hai lo kethan abang alangke. Lasi lahai kachini aphan ke rong vangvek nangji. Kali mati. Lasi lahai aphansi alanglitum kevanglo, kachini aphansi kevanglo. Sainik School allocation along nelitum dambom ahut, police atum nangledet pen, police gari humphli pho throk do-o ahut anta, halabangso ahut, koila a-truck vang, humni koila a-truck vang, ihum abang elo phlotlo, amatsi ihum abang nelitum khang-un cheklo, police atum tame nanglitum ingsaidun ning, langdun ning, illegal ma, mate challan do ma ave ma, langdun tha pu police aphan pulo, police atum abang ari chirungdet. Nelitum ke lake klemkle. Papon nang lake nelitum, lake forest atumsi abang klemji. Amatsi, truck ta alangtum ke lonoi pusi pu. Amatsi nelitum pulo pasang tha lake itum ingsai pame nanglang, lang pame nanglang. Kalite forest adak a-range do, hala range along le laso truck pondenoi pusi itum pulo, sitame non hala dak Langvoku si dolang laso truck. Amatsi, forest atum tame non damthu haihedet pusi nelitum birta lo. Lapen labangso truck a-number kadokave ta nelitum along do-etlo. Lapen a-truck ke full loaded, koila lake full truck lo. Hadak loaded truck lo. Lasi labangso truck konat pensi konat ma lake ingsai pame ning pusi nelitum media through pen tame nangthan pachini ponlo. Lapen, aron re, illegal pulote lake nep nangji pusi, lapen ington nangji pusi nelitum pini pen ta pachini ponlo. Tangte sir, nanglitum kachini ateng je Karbi Anglong lahai mining ahormu kechoklim, mane council revenue royalty lason kechoklim pensi lahai ahormu, lason choklim pen nanglitum matha ma? Sixth Schedule itum pubomlo ke, ilitum sir tame puponbom titilo. Sixth Schedule along minerals lapen kaprek kaprek itum ahormu do-o. Sitame ilitum aron abang na anta chesemar medet. Lasi aron kachesemar medet ajok dak abangke kaita illegal asonsi lahai keponbomlo. Lasi Sixth Schedule aron ateng pen ilitum lahai mineral extraction aphan pen chenglok kadokave a-rules jongsi semarlo pulo tangte definitely council alongsi revenue kedopo, lake itumsi longpo. Sita nonke alanglitum klemkledetlo, aron re challan kave pensi phurbomlo, roi chonghubom asonsi itum theklong. La. They will be able to tell you clearly what was the reason that they had to, I mean, forcefully bring very peaceful three guests, four guests who had come to visit us. The police is answerable. They should tell us, like, what made them come and bring us forcefully here to the police thana. Should ask. Yeah. That we request, like, the whole media fraternity and also the civil society from Assam, that we are not known to treat our guests in such a manner. Even if it's the police department, they should go and abide by the Indian Constitution and respect the basic rights of our people. And this was completely, as in, very undemocratic, the way they forcefully brought all of us to the police station. What is your name, sir? I'm Pranab Dole. I'm from Kaziranga, and yeah, we are neighbors. And as our friend Bikram is here, we have been working for the protection of Sixth Schedule and also the people and the resources and our natural natural beauty of this region. Thank you, thank you. Okay, state media. Human right as a citizen of India, and also the ethos of Karbi people. The Karbi people are generous and kind people. They don't behave like this with their guests. So the demand is that immediately the researchers and environmental workers who have been detained by the police should be released. We are all here waiting outside the Manja police station, and if the police do not release them, there will be a huge public democratic resistance against this. Resort से हूँ और हमारे साथी लोग हैं, प्रणव भाई, विक्रम भाई हैं और पर्यावरण संरक्षण को लेकर हम लोग काम करते हैं छत्तीसगढ़ में। यहाँ पर आए थे हम बेसिकली थोड़ा सा समझने के लिए पर्यावरण की क्या स्थिति है, जो छठवीं अनुसूची है, सिक्स शेड्यूल है, सिक्स शेड्यूल का जो गवर्नेंस मॉडल है, जो कि एक ideal governance model है, उस मॉडल को समझने के लिए तो हम लोग यहाँ पर आए थे। तो कुछ जो भी मिसकम्युनिकेशन हुआ और फिर लोकल थाने से पुलिस वाले आए, तो फिर हम लोग यहाँ थे, तो प्रणव भाई आए थे। Sir, how many people that you come from there? Sorry? How many people you are coming from there? कितने लोग? कि हम लोग तीन लोग हैं, हमारे दो साहब मित्र लोग हैं, दिल्ली से हैं और मैं छत्तीसगढ़ से हूँ। Deopani MAC constituency kaparlo Holokhua arong along Assam Tea Tribe Student Association atum pen pherangke amei kangni pon. Arkoi niphai sirkep 2026 arni Tea Tribes aphan kepanong lor Jagannath Skill Development Scheme kachingthur avarsai pini arni anta kelongdundedet ajok Assam Tea Tribe Student Association atum pen pherangke amei ingni ponsi ase angtong chipidun rinti. Sonsi alanglitum pen kaningje pon ateng ke Jagannath Skill Development Scheme lake Adivasi akhei aphan kepanong lor mate kethirthe pen keparengdun thekji aphansi Assam Sorkar pen pangdak ponlo. Bonta bangso scheme kelongdundedet ajok ning kangsamse chepaklang. Jongsi bangso scheme longdun asonte Adivasi akhei youth atum ko-an lone kachingthurdunji athe ladak kejong pon ateng ke lake vocational training, weaving, hospitality lapen entrepreneurship avarsai do pusi alanglitum pen ningje pon. Pinpur dame Assam Sorkar pen pangdak pon Jagannath Community Hall cum Skill Center bangso project 500 Skill Center aphan lapen budget 750 akror sai scheme pini arni anta Deputy Speaker Dr. Numal Momin Bokajan LA angkang Holokhua along kevan thekthedet ajok kachetherak nangji pusi alanglitum pen jong pon. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe nangkelo abirta. অসম চাহ জনজাতি ছাত্ৰ সন্থা বোকাজান শাখাৰ আজিৰ এই সংবাদ মেললৈ সৰিয়হজান আৰু চিলনীজান প্ৰেছ ক্লাবৰ সমূহ সংবাদ কৰ্মীসকলক স্বাগতম জনাইছোঁ। আজি আমি এই সংবাদ মেল আয়োজন কৰিছোঁ। ইয়াৰ কাৰণ হ'ল যে অসম চৰকাৰৰ অধীনত চাহ জনজাতি আৰু কল্যাণ বিভাগে যি চাহ বাগিচা অঞ্চলত যুৱক যুৱতীসকলক কৰ্মদক্ষতা, আমাৰ কালচাৰ প্ৰিজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে প্ৰত্যেকখন বাগিচাত জগন্নাথ skill development centre sanction কৰিছিলে। আৰু সেয়েহে আমাৰ বৰপথাৰ চাহ বাগিচা আৰু দেওপানী চাহ বাগিচাতো একোখনকৈ জগন্নাথ skill development centre sanction কৰা হৈছিলে। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যজনক যে এই যি জগন্নাথ skill development centre ইয়াত অনা হৈছিলে, ইয়াক কিছুমান ব্যক্তিয়ে ষড়যন্ত্ৰ কৰি পেলাই অন্য ঠাইত নিৰ্মাণ কৰা আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। আৰু এই সন্দৰ্ভত বৰপথাৰ চাহ বাগিচাৰ শ্ৰমিকসকলে আৰু দেওপানী বাগিচাৰ শ্ৰমিকসকলে DC বাইদেউক ৰিটেন কমপ্লেইন দিছিলে, কিন্তু আনফৰ্চুনেটলি আজিলৈকে আমি কোনো মানে পজিটিভ ৰিজাল্ট দেখিবলৈ পোৱা নাই। সেয়েহে আজি আমি অসম চাহ জনজাতি ছাত্ৰ সন্থাই এই সংবাদ মেলৰ যোগেদি আমি অত্যন্ত দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। আৰু এই যি ষড়যন্ত্ৰ কৰি পেলাই অন্য ঠাইত লৈছে, যিসকল ব্যক্তি ইয়াত জড়িত আছে, সেইসকলৰ বিৰুদ্ধে উচিত ব্যৱস্থা কৰিবৰ কাৰণে অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাদেৱক আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। কেনেকৈ চৰকাৰে আজি আমাৰ চাহ বাগিচা অঞ্চলত বিভিন্ন আঁচনিৰে শ্ৰমিকসকলক হওক বা যুৱক যুৱতীসকলক হওক আগুৱাই নিবৰ বাবে চৰকাৰে বিভিন্ন পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিছে। Unfortunately, in the same time, কিছুমান ব্যক্তিয়ে আমাক প্ৰতাৰণা কৰি পেলাই আমাৰ যিখিনি বস্তু আহিছে সেইখিনি অন্যায় কৰি পেলাই বেলেগ ঠাইত বনোৱাটো আমি সহজভাৱে ল'ব পৰা নাই। গতিকে ভৱিষ্যতত যাতে এনেধৰণৰ কাৰ্য নকৰে, ইয়াৰ বাবে চৰকাৰে কঠোৰ পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰক। আৰু যি skill development centre ইয়াত আহিছিলে, পুনৰ ইয়াত নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চৰকাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ। হয়, এই সন্দৰ্ভত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ DC বাইদেউক ৰিটেন কমপ্লেইন দিয়া হৈছিলে, কিন্তু তাৰ পিছৰ সময়ছোৱাত আমি কোনো পজিটিভ ৰেছপন্স আমি দেখিবলৈ নাপালোঁ বা কোনো ৰিজাল্ট আমি নাপালোঁ। আমাৰ MLA মহোদয়ৰ লগত যোগাযোগ কৰিছিলে নেকি এই সংক্ৰান্তত? আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ যে জগন্নাথ ভৱন স্কিল ডেভেলপমেণ্ট চেণ্টাৰটো অন্য ঠাইত আমাৰ স্থানীয় বিধায়ক ডক্টৰ নুমল মমিন দেৱে তাতে শুভাৰম্ভ কৰিছিলে, গতিকে তেওঁ হয়তো এই বিষয়ে জানে। তেওঁৰ জনাজাতে এইখিনি হৈছে চাগে। আনফৰ্চুনেটলি মানে কি ইয়াৰ বাগিচাৰ মানে শ্ৰমিকসকলৰ লগত বা যুৱক যুৱতীসকলৰ লগত এটা প্ৰতাৰণা কৰা হৈছে, কাৰণ চৰকাৰে ইয়াতহে নিৰ্মাণ কৰিব। এই স্কিমটোৰ উদ্দেশ্যই হৈছে চাহ বাগিচাৰ যুৱক যুৱতীসকলক দক্ষতা বিকাশৰ কাৰণেহে এইটো মানে চৰকাৰে এটা মানে প্লেন কৰিছে। কিন্তু কেনেকৈ মানে এই চৰকাৰৰ যি উদ্দেশ্য, ইয়াৰ অপজিট কৰি পেলাই বেলেগ এঠাইত মানে উদ্দেশ্যবিহীনভাৱে কিছুমান ব্যক্তিয়ে জাষ্ট সেই বিল্ডিংটো বনাই পেলাই পইচা খোৱাৰহে উদ্দেশ্যে মানে এইটো বেলেগ ঠাইত লৈছে। মানে অন্য আৰু যে চাহ শ্ৰমিকবিলাকৰ যে ইয়াৰ পৰা বেনিফিট হ'ব, কিবা হ'ব, সেই তেওঁলোকৰ কোনো মানে মতলব নাই মানে। গতিকে এইটো বহুত দুখৰ কথা হয় মানে। আজিৰ তাৰিখত অসমত আমাৰ জাতিটোক, আমাৰ চাহ জনগোষ্ঠী বা আদিবাসীসকলক আগুৱাই ল'বৰ বাবে চৰকাৰে বিভিন্ন ধৰণৰ আঁচনিবিলাক গ্ৰহণ কৰিছে। সেই সময়ত এটা skill development centre অহা এই যিটো আমাৰ অনুষ্ঠান আহিছে, সেই অনুষ্ঠানক অন্য ঠাইত বনোৱাটো কিন্তু অত্যন্ত দুৰ্ভাগ্যজনক কথা হয়। আমি গম পাইছিলো যে আমাৰ বাগানত আহিছিলে, কিন্তু এতিয়া আমাৰ চাহ জনগোষ্ঠী ছাত্ৰ সন্থাই যি এতিয়া কৈ গ'ল, এইটো ঠিকেই, আমাক কোনোবা ঠগবাজ কৰি বা কিবা পইচাৰ কাৰণে লৈ গ'ল বস্তুটো। আমাৰ ঘৰৰ বস্তু আহিছিলে, কিন্তু আমি পোৱা নাই। এইটো আমাৰ DC বাইদেউকো আমি কৈছিলো, কমপ্লেইন দিছিলো, এইটো কাৰণে আমি দিছো, হ'লেও এতিয়া আৰু দিম কমপ্লেইনটো আৰু জনাম। এইটো সময়ত ইয়াত কিবা চাৰ্ভে কৰিব আহিছিলে নেকি? নাই, এতিয়াতো আগততো অহা নাছিলে, কিন্তু মন্দিৰটো আহিছিলে, এইটো আমি ভালকে গম পাওঁ। আপোনালোকৰ কিবা জাননী আহিছিলে নেকি? ইয়াত যে মন্দিৰ এটা হ'ব? অ, এইটো কিবা আমি কাগজ পাইছিলো, আমাৰ বৰপথাৰৰ চাহ বাগিচাৰ নামো আহিছিলে, বাজেটো আহিছিলে, কিমান বাজেটৰ হয়, সেইটো আমি পুৰা ফুল গম পাওঁ যে ইয়াত মন্দিৰ আহিছিলে। ইয়াতে যেতিয়া জেগা যেতিয়া দৰকাৰ হৈছিলে, জেগাৰ ক্ষেত্ৰত কিবা বাগানৰ পৰা NOC বিচৰা হোৱা নাছিলে নেকি? নাই, তেনেকাতো নাই ছাৰ। আমাৰ বাগানত যিকোনো আহে, আমিতো মালিকৰ পৰা NOC নিদিলেও আমি কমিটিৰ থ্ৰু দি বনাই দিওঁ। Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.